Ha imo, Dios, hini nga kaadlawon. Padayon it Ginoo iton amon pagdaraon. Idadayaw gud namon, Lord, pirmi iton imo baraan nga ngaran. Padayon mo gud, Ginoo, nga igkadi ha amon iton imo ginhadian. Pagsundon pirmi, Ginoo, iton imo mga pagbuot dinhi ha amon mga kinabuhi, amon tagsa nga pamilya, amon tagsa nga mga komunidad. Sugad gud, Ginoo, iton pagsugta hini didto ha langit. Tagan mo gud kami, Ginoo, pirmi damo nga pagkaon ha kada adlaw. Pasayloa kami, Ginoo, iton ngatanan nga amon mga nabubuhat nga mga sala kada adlaw. Sugad gud iton pagpasaylo namon iton mga nakakasala ha amon, Ginoo. Ngan ayaw kami, Ginoo, igtubyan ngadto iton mga pagsulay, kundi bawia kami, Ginoo, iton ngatanan nga mga kataragman. Kay imo gud iton ngatanan nga ginhadian, ngan gahom ngan an himaya ha kadayunan. Lord, padayon iton amon pag-ampo hin pagpapasalamat hiton ngatanan nga mga blessings. Bisan pa man iton safety ngan security namon, nga hasta ngada yana nga mga adlaw, aada kami, Ginoo, nagpapabilin nga harayo hiton mga virus, mga diseases, ngan mga sickness. Salamat hin madamo, Ginoo, tungod hiton kadamo na gihapon nga mga trahedya ngan mga kalamidad. Kami imo padayon nga ginlilikay. Padayon nimo kami, Lord, nga ginhihirayo hiton ngatanan nga mga karat-an. Salamat gud, Ginoo, nga aada ka nga amon buhi nga Dios. Nga di ka gud nagpapabaya hiton kada tagsa hini nga imo mga kaanakan. Padayon mo hira, Lord, nga ginpoproteksyonan, nga ginpo-provide hiton ira mga panginahanglanon. Angay ka gud, Ginoo, kumarawat hin mga pagdayaw ngan pagpapasalamat tungod hiton mga kaupayan nga imo ginhahatag ngada hinin imo mga kaanakan, Ginoo. Lord, padayon hiton amon pag-ampo ngan pangamuyo ug pangaraba nga ha kada adlaw, hiton amon mga kinabuhi, amon tagsa nga pamilya, in blood and in church, nga amon mga kapamilya, ikaw padayon, Ginoo, nga magsagupong ha amon ngatanan. Ikaw padayon, Ginoo, nga magkapot ha amon ngatanan. Nga diri gud kami, Ginoo, mahimulag dida ha imo poder, dida ha ilarom hiton imo pagkalinga ngan pag-aruga, Ginoo. Kay waray gud namon kaupayan, waray gud namon hingangadtuan, Ginoo, nga kalipayan, kon waray ka ha amon mga kinabuhi. Lord, padayon namon iginhaampo hiton imo mga kaanakan, ngatanan, Lord, nga mga membro hini nga simbahan, nga iton ira safety ngan security ha kada adlaw, labis na iton kada tagsa nira nga mga pamilya nga ginrerepresentaran, iton kada tagsa nga panimalay nga ira ginpupuy-an, iton kada tagsa nga komunidad nga ira hinimumutangan. Padayon, Ginoo, iton safety ngan security nga igbutang ha ira. Iton imo padayon nga pagpadara hiton imo mga anghel hin pagbantay ha ira adlaw gab-i, nga di gud hira hinalakbatan hinin mga kakarat-an ngan mga karautan, Ginoo. Lord Jesus, waray gud nam hingangadtuan kon waray ka. Ikaw gud la an Dios nga nagpaplano hin kaupayan para ha amon. Ikaw gud la an Dios nga nag-aandam hin langit para ha amon. Sanglit, Lord, angay ngan dapat ka gud nga pagpasalamatan ug pagpasidunggan. Ikaw la liwat an Dios nga padayon nga mapinasayloon hiton kada tagsa ha amon, bisan kon danay kami mga pasarawayon, bisan kon kami, Ginoo, usahay diri na nahatag hin katalahuran, usahay nawawarayan na hin pagrespeto, pero ikaw padayon an mapainubsanon nga Dios, nga dayuday andam mag-intindi hinin imo mga kaanakan, Ginoo. Lord Jesus, tutdoi gad hin maupay hiton amon mga kasingkasing, nga mahibaroman kami, Ginoo, hin pagtahod, hin paghatag hin kadungganan, hin mga pagdayaw ngan mga pagpapasalamat ngada hiton imo pagkaharangdon ngan pagkagamhanan nga Dios ha amon ngatanan, Ginoo. Lord, bendisyonan mo an kada tagsa nga ani dinhi yana ngan makakapamati hiton imo mga pulong. Bendisyonan mo, Lord, iton tanan nga naaabot hini nga boses. nga padayon nga hira ngatanan makatagamtang han ngatanan nga mga kaupayan, Ginoo. Balusa iton kada tagsa nga imo mga kaanakan nga dayuday nagaalutaga hin panahon hin pagpamati ngan pagsimba ngada ha imo nga amon buhi nga Dios. Paghimayaon ka hin waray katapusan. Ha ngaran han Amay, han Anak, ngan han Espiritu Santo. Amen. Okay, so yana. Aton andamon iton aton mga kalugaringon para iton mga pulong han Ginoo. Okay? So, abrihan naton an aton mga Biblia dida ha ginpadayag. Revelation. Okay? Ginpadayag, chapter 20, verses 11 to 15. Revelation, ginpadayag or pahayag. Yan, amo ini iton katapusan nga libro hiton Biblia. Ginpadayag, chapter 20, verses 11 to 15. So, inmabot an katapusan nga paghukom. So, dinhi ha kalibutan, hinin aton kinabuhi bilang mga tawo, waray naton lain ngan angay nga pag-andaman, kundi an katapusan nga paghukom. Amen. Okay? So, yana, ada na? Kita na niyo? Sige, alayon pagtukdaw ha paghatag hin katalahuran hiton mga pulong han Dios. Okay, an mga pulong nga aton yana pag-aruarangbitan, aton pagsasarusaruan, nagsisiring: Ngan hinkit-an ko in dako ngan mabusag nga trono, ngan an nalingkod dida han trono. Pinmahirayo an tuna ug an langit ha iya atubangan, ngan waray na hira hikit-i. Ngan hinkit-an ko an mga minatay, dagko ngan gudti, nga nanunugdaw ha atubangan han trono. Ginbuksan in mga basahan, ngan ginbuksan liwat in usa nga basahan, nga amo an basahan han mga buhi. An mga minatay ginhukman sumala han ira mga ginbuhat nga nahisurat dida han mga basahan. Ngan igintubyan han dagat han kamatayon, ngan an ginuugyan han mga minatay, an mga minatay nga nakada ha ira. Ngan ginhukman an ngatanan sumala han ira mga binuhatan. Ngan iginlabog an kamatayon, ngan an ginuugyan han mga minatay ngadto han linaw han kalayo. Ini nga linaw han kalayo, amo ini an ikaduha nga kamatayon. An ngatanan nga waray mahisurat an ira ngaran dida han basahan han mga buhi, iginlabog ngadto han linaw han kalayo. Amo adto an mga pulong han Ginoo, ngan mag-ampo kita. Ha imo, Dios, hini nga kaadlawon, padayon, Ginoo, iton amon pagpapasalamat ngan pagpapasidungog ngada ha imo nga amon buhi ngan gamhanan nga Dios. Kami, Ginoo, mapinasalamaton nga aada pirmi iton imo mga pulong hin paghatag hin giya ngan pagpanguna hiton kada tagsa ha amon, nga amon gud masubay an sakto nga dalan tipakadto han imo ginhadian ha langit. Lord, padayon mo kami nga giyahan ug pagpangunahan dida hiton amon panginabuhi adlaw-adlaw, nga dayuday namon maangkon iton kinabuhi iton pakaangbit hiton ginhadian han langit nga imo gin-aandam para ha amon ngatanan. Lord, buligi iton kada tagsa ha amon nga imo mga kaanakan. Waray namon iba nga hingyap, waray namon iba nga pinapangarap, kundi nga makapuyo kami dida hiton imo bag-o nga bag-o nga langit ngan bag-o nga tuna nga imo gin-aandam para hinin imo mga kaanakan. Lord Jesus, buligi kada usa ha amon. Kon may-ada man ha amon nagkukuri, kon may-ada man ha amon, Lord Jesus, ginkukurian iton panginabuhi bilang mga anak han Dios. Lord, tabangi kami. Pinaagi hiton imo baraan nga Espiritu, nga amo pirmi it magtutugway ha amon adlaw-adlaw, kon ano ba iton nauyon nga nasubay han imo mga kaburut-on, Ginoo. Lord Jesus, palamragi pirmi iton amon mga panhunahuna ug an amon mga kasingkasing, nga dayuday mahibabaro kami kon ano an maupay ngan naangay ngan nasubay han imo mga kaburut-on, Ginoo. Agod nga iton kada tagsa ha amon, Ginoo, diri na gad magpinakasala ngan diri na gad magbinuhat hiton mga nakakahatag hin kaarawdan ngada ha imo baraan nga ngaran, Ginoo. Lord Jesus, padayon kami nga nangangamuyo ngan nangangaraba nga padayon mo gihapon kami, Ginoo, nga pahimsugon hiton amon mga spiritual life, hiton amon Christian life, O God, Lord Jesus. Kay kon waray ka, Ginoo, waray namon mahihimo. Kay aada ha amon mga pagkatawo iton pagkamaluya. Aada ha amon mga unod iton pagigin makasasala, nga naililipay kami pagbinuhat kon ano iton mga makaarawod, kon ano iton diri tama, kon ano iton mga sala, amo lugod iton ikinalilipay hiton amon mga kasingkasing. Usahay aada ha amon iton kahubya hin pag-ampo. Usahay aada ha amon, Ginoo, iton pagkahubya hin pagsingba. Usahay aada ha amon, Ginoo, it pagkahubya hiton pagbasa hiton imo mga pulong, Ginoo. Usahay nalilipay kami hiton pag-inabrihon la pirmi hiton amon mga cellphone. Nalilipay kami bisan pira ka oras pagtinamod ngada hiton amon Facebook. Usahay aada kami, Ginoo, nalilipay la it pagminulay hiton mga games. Pero ha pagbasa nimo mga pulong han Biblia, waray namon gana, Ginoo. Lord, ig-correct gad iton amon mga kasingkasing. Lord, ig-correct gad iton amon mga kinabuhi. Nga kon diin angay ngan dapat kami nga malipay kon ano iton mga langitnon nga mga bagay, diri iton mga kalibutanon, Ginoo. Kay permanente man ta nga mawawara ini ngatanan nga amon ginkakalipayan dinhi ha kalibutan. Kay ini ngatanan nga anhi ha kalibutan may-ada man ta katapusan. Ngan iton magpapabilin ha kadayunan adton mga langitnon nga mga bagay, ngan diri pa gud kami hiara, Ginoo, kay waray namon ma-practice an amon mga kalugaringon, Ginoo. Lord Jesus, uunanhon namon hin pagkalipay didto hiton nga langit, kon an amon mga kalipayan anhi ha kalibutan, Ginoo. Ayaw gad kami, Ginoo, iglakip hiton imo mga pagpupuohon ngan mga pagwawad-on, Ginoo. Lord Jesus, buligi gad kami nga ma-practice hiton amon mga kasingkasing, hiton amon mga ungara ngan mga hingyap, nga magin mga langitnon gad unta, Ginoo. Agod nga mahibaro gihapon kami hin pagkalipay hiton mga langitnon nga mga bagay, Ginoo. Ha imo, O Dios, pamatii gad inin amon mga pag-ampo, inin amon mga pangamuyo ngan pangaraba, nga magmalipayon gad man kami didto hiton imo ginhadian ha langit, O God. Lord Jesus, bendisyoni an kada tagsa hinin imo mga kaanakan nga anhi dinhi yana. Ngan padayon ka, Ginoo, nga magbalos ha ira hiton paghatag nira hin panahon ngan hin pagsakripisyo hin pagkanhi ha simbahan, bisan kon makuri iton panakayan, Ginoo. Lord, ikaw na iton bahala hinin tagsa-tagsa nga imo mga kaanakan. Ha imo, O Dios, an ngatanan nga mga himaya, pagpapasalamat ngan pagpapasidungog hin waray katapusan. Ha ngaran han Amay, han Anak, ngan han Espiritu Santo. Amen. Okay, pwede na kita maglingkod. Ginoo nga Dios, ikaw an amon padayon nga ginpapangaroan hin kaaram ngan hibaro. Nga nagpapasalamat kita, no, iton iyo padayon gihapon nga pagkakanhi para iton paghatag hin pagsimba ngan pagtahod han aton buhi nga Dios. Okay, dinhi an aton ginbasa ha Ginpadayag chapter 20, verses 11 to 15. Ano ba iton mga pulong ug mensahe nga karuyag han Dios nga igpadangat ha aton? Amo ini yana iton aton panmamatian ngan aton mahibabaroan. Una nga dapat naton mahibaroan, an nasiring didi nga naanaw an langit ngan an tuna ngan waray na hira hikit-i. So, ano ba iton aada hiton dida ngan angay naton nga pagpamalandungan nga naanaw an langit ngan an tuna? Ini nga aton inuukyan yana. Ini nga aton nakikit-an, langit ngan an tuna. Ngan an ngatanan nga aada ini. Sumiring ngani kita ngan an tuna, upod na dida an aton mga bungalow nga mga balay. Upod na dida an aton mga vault nga may-ada mga milyones nga salapi. Ngan may-ada pa mga bulawan ug mga alahas. Upod dida hin kaanaw ngan kawara. Nga kon diin imo iton ginlaanan han imo bug-os nga kinabuhi, dida mo igugol an tanan nimo nga panahon hin paniguro ngan paningkamot. Waray ka ngani magsisimba, waray ka na ngani mag-aampo ha Ginoo tungod hin kabisi nimo pagpinanirok hini nga mga material things. Ngan makita ka nga wawad-on la iton ngatanan han Ginoo. Mawawaray na iton kapulsanan. Maabot ngan maabot iton nga tagna. Ngani nakita naton dida an pag-ulpot han Yolanda. Ano? Han bagyo nga Yolanda. Nakita naton nga nawaray gud kapulsanan an tanan. Ngan damo an nagpakamatay tungod kay an bug-os nira nga kinabuhi ira gingugol pagtinindog hiton nga ira bungalow nga balay, ngan usa la ka adlaw ginhampak ni Yolanda. Natudas. Natudas. Nawara an imo ginkapuyan. Ngan ha aton yana, ambot kon san-o pa kita manhihibaro, ano? Hiton leksyon. Aadi pa. May-ada pa katapusan nga paghukom. Nga kon diin igpapakita pa ha imo an Ginoo nga maaanaw la iton ngatanan. Pati na iton imo career. Ano man tim career ngada. Mawawarayan gihapon iton kapulsanan. Kay diri mo madadara ngadto ha langit kon ano ka man. Yana. Labot la kon an ikaw may-ada katungdanan dida han imo spiritual. Kay espirituhanon la nga kinabuhi an may-ada lugar didto han ginhadian han Ginoo. Amen. Sanglit kon ako pa ha imo, paningkamutan mo nga magkamay-ada ka hin pwesto ha espiritual, ha espirituhanon nga mga bagay. Iton pagigin church board, in usa na iton nga dako nga pribilehiyo nga ginahatag ha imo han Ginoo. Kay amo iton may-ada mga balos didto ha ginhadian han langit. Nasiring dinhi, tanan nga mga tawo, dagko ngan gudti, nanunugdaw ha atubangan han Dios. May-ada, san-o pa iton, ano, may-ada mga minatay? May-ada pa iton dida, ano? O, mga minatay, dagko ngan gudti, nanunugdaw ha atubangan han Dios, han trono han Dios. Ano ba't karuyag sidngon iton? Ano ba't angay nan dapat naton dida pagpamalandungan? Mga minatay. Karuyag sidngon, kita ngatanan makadto gud hiton kamatayon. Okay? Ngan maatubang kita dida ha hukmanan han Dios. paghuhukman iton kada usa ha aton, sumala han aton mga binuhatan. Ano man kuno? Ano man kuno iton mahitungod iton nga mga binuhatan? Kitaon ta daw kon ano ba didto iton naruruyagan ngan nalilipayan han Dios, ngan kon ano man liwat an diri naruruyagan ngan diri nalilipayan han Dios. Dida hiton Roma, Roma chapter 2, may-ada dida ginhuhulagway ha aton kon ano an mga nakakaruyag or naruruyagan han Dios ngan mga nadidirian han Dios. Sige, alayon, pakiabri it iyo mga Biblia ha Roma, Roma chapter 2, verses 6 to 11, tikang dida hiton 6 ngadto ha 11. May-ada dida mga ginsusumat ha aton han Ginoo kon ano ba ini nga mga binuhatan nga angay ngan dapat naton pagbuhaton kon kita naruruyag nga mahingadto hiton ginhadian han Dios ha langit. Ngan kon ano ba it mga binuhatan, kon ano ba liwat iton mga buhat nga makakapaimpyerno hiton tawo, mailalabog ka ngadto han linaw han kalayo. Okay, nasiring didi hiton 6, kay magbabalos an Dios han kada tawo sumala han iya nabuhat. Baga nakasurat ini didto, ano? Han aton ginbasa han ginpadayag. O, nakasurat didto, nasiring, kay magbabalos an Dios han kada tawo sumala han iya nabuhat. May-ada mga tawo nga nagpapadayon hin pagbuhat hin maupay, nga nangingita han himaya han Dios, kadungganan ngan kinabuhi nga waray kamatayon, ihahatag ha ira han Dios an waray katapusan nga kinabuhi. Pero, verse 8, ihuhuwad han Dios an iya kapungot ngan kasina ngadto han iba nga mga tawo nga naghunahuna la han ira kalugaringon, ngan nasalikway han matadong basi magbuhat han maraot. Pagpapaantuson ngan pagsasakiton an ngatanan nga nagbubuhat hin maraot. So, may-ada ito niya mga pinili ngan mga diri pinili, Hudiyo ngan mga Hentil. Kundi mahatag an Dios hin kadarayawon, kadungganan ngan kalinaw ha ngatanan nga nagbubuhat hin maupay. So, amo gihapon, mga Hudiyo ngan mga Hentil, kay waray han Dios pinalabi. Okay? So, amo ito hiya. Ikaw ngani, nga ano siring didi? Ikaw ngani nagbubuhat hin maupay nga nangingita han kadayawan han Dios, diri imo kadayawan, kundi kadayawan han Dios, babaluson ka han Dios. Kon nakakahatag ka hin kaupayan ngadto han Dios, babaluson ka hin kaupayan han Dios ngada liwat ha imo. Pero kon makasarili ka la, ha? Ano siring didi? Ha verse 8, pagpapaantuson ngan pagsasakiton an ngatanan nga nagbubuhat hin maraot. Ano, nasiring didi han, ano to, verse 8? Ihuhuwad han Dios an iya kapungot ngan kasina ngadton iba nga mga tawo nga, ano la? Naghunahuna la. Naghuhunahuna la han ira kalugaringon. So, kanina naton Sunday school, ano? Aton ini ginhisgutan, mahitungod hin paghatag hin katalahuran, kadayawan, kadungganan, kahimayaan han Dios. Diri ngada han kalugaringon. So, amo ini ito usa iton aton dapat nga pagpapamalandungan dida hiton aton mga pagsisingba ngan mga pagpapangalagad ha Ginoo, nga dapat diri kita magin self-centered. Diri kita makasarili hiton aton pakigrelasyon ha Ginoo, ngan hiton aton pagpangalagad or pagpanginabuhi bilang mga anak han Dios dinhi hini nga kalibutan. Dapat diri kay puros la aton, iton aton mga plano ha kinabuhi, puros la nakasentro ha aton, ha aton pamilya, han aton panimalay. Waray nakasentro ngadto han Dios. May mga plano ka ba para han Ginoo? May mga plano ka ba para nimo spiritual life? Or bangin an imo mga plano, magpapamanicure ako buwas, it sunod nga bulan, magpapaarot ako kay magpapa-curly ako tak mga buhok. Oo. Puros la lawasnon. Puros la nimo beautification. Waray an imo kalag, nagraraksot na. An imo spiritual. So, dapat diri kita mag-inisip para la ha aton kalugaringon. Okay? Dapat iton imo mga ginbubuhat, may-ada gud bagan honor para gihapon ha Ginoo. Iton bagan nagbubuhat kan maupay. Nga kon diin maipapasamwak mo pa nga may-ada ka Dios nga imo ginpapangalagaran, kay ano ka nga nagigin sugad ka nga maupay ka nga tawo. Kay it mga tawo nga makita liwat ha imo, masiring, "Maupay gud ini nga tawo, ano ba it iya Dios nga gin-alagaran?" Siguro maupay it iya Dios nga gin-alagaran kay maupay man ini nga tawo. Pero kon ikaw in anak han Dios, tapos pasarawayon ka dida ha iyo community, masiring ito, "Ngaran-ngaran la nga tawo nga anak han Dios. Anak man ada ini ni Satanas, diri ada ini anak han Dios. Kay pasarawayon man." Di ba? So, dapat, an aton kinabuhi, ada gud kita manginginabuhi hiton pagkamaupay, ngan pakahatag hin kahimayaan ngan kadayawan ngadto han Dios. Diri kay para la aton kalugaringon. Diri kay magpiplinano ka la pagtinindog hin bungalow nga balay. Ngan pagtinirok hin limpak-limpak na salapi. Nga pag-abot han panahon, papakitaon ka han Ginoo, maanaw la an tanan. Bangin diri pa ngani umabot an katapusan nga panahon. Pag-ulpot pa la it sinisiring ni Kuya Oscar nga the big one. Papakitaon ka na ni Lord nga an imo gin-intinirugan. Ginkusat la han big one. Ano? An karikohan nga imo gintitinirok nga limpak-limpak, maabtan mo pa gud an kawatan, or di ngani, tututukan ka didi hin kutsilyo. Ano it number it imo bolt? Masumat ka naman, kay mapatay ka kon di ka magsumat. Sumat ka, amo ini. Abrihan an imo bolt. Kukuhaon tag-usa-usa an imo ginkinurian ha bug-os mo nga kinabuhi. Isusulod an ira surudlan. Tapos malakat, witness ka han kaanaw han im ginkurian. Ano it im mahihimo after that? Magtatangis ka na la. Magngunguynguyng. Asya la it im mapapala. Ha katapusan gihapon nga paghukom, pag maanaw na an langit ngan an tuna, matangis ka na la, kay an ngatanan nga im ginkapuyan, naanaw na. Ngan nawara. Waray ka panahon pagsimba. Waray ka panahon hin pagpamati han pulong han Dios. Waray ka panahon hin pagbasa han Biblia. Kay busy-busyhan ka. Pagtinirok, pagpinaupay han im balay. Di ba? Pamalandungi niyo inin maupay. Kay tiarabot pa la ini, diri ini naglabay na. Tiarabot pa la ini. Tiarabot. Ha? Pamalandungan ta ini hin maupay. Kay bangin pagbasol la iton aton mapala ha katapusan. Ha yana pa la, pamurot-buot ngan pamuhay-puhay na. Kay may panahon pa kita, may chance pa kita. Samtang diri pa naabot ini nga takna. Ayaw ta pabay-i an aton relasyon ha Ginoo. Amen. Ayaw ta pabay-i an aton pagsimba, an aton pagpangalagad, an aton mga pag-ampo. Kinahanglan may-ada kita panahon hin pag-ampo ha kada adlaw. May panahon ka hin pagbasa han imo Biblia kada adlaw, kay ito pagtirok hin kadungganan han Dios. Amen. Diri iton para ha imo la. Imo iton paghatag hin katalahuran ngan paghatag hin importansya han Dios. Nga may-ada ka Dios sa imo kinabuhi nga imo gin-aalagaran. Diri kay an imo gin-inalagaran na la an imo na la balay, an imo na la karikohan. Paghatag iton hin kadayawan han Dios. Kay ginhuhunahuna mo hiya. Gintatagan mo hiya hin panahon. Asya iton, paghatag hin kadayawan ngadto han Dios. Kadungganan, kay imo hiya ginsisingba. Imo hiya ginsusugot. Kadungganan, paghatag ito hin kadungganan. Once nga nagigin masinugtanon ka ngadto han imo amay, nakakahatag ito hin kadungganan han imo anay, han imo amay. Pero kon ikaw in diri nasugot, kaurawdan ito. Masiring pa la it mga tawo, it nga tatay nagkamay-ada hin anak nga suwail, diri nasugot. Pero kon iton nga tatay may-ada anak nga masinugtanon, masiring it iba nga kasiswertihan it nga tatay. Kay may-ada niya anak nga masinugtanon. Di ba? So, amo ito, paghatag ito hin katalahuran ngadto han aton Dios. Paghatag hin kadayawan ngan kadungganan kon gintatagan mo hiya hin panahon. Amen ba? Amen. Asya ito niya. So, nasiring didto an Ginoo nga may-ada mga basahan, mga libro, listahan han mga rehistrado nga mga residente. Diri la iton dinhi aton na iton mga rehistrado, ha, pagre-register. Didto gihapon ha langit, may-ada iton didto listahan han mga residente han impyerno ngan mga residente han langit. Ha? Samtang ngani pa kita atuna, iginlilista na ito it imo ngaran kon hain ka na maukoy. Kon adto ka ba it gin-inandam nga linaw han kalayo? Or kon adto ka ba iton gin-inandam ni Jesucristo? Hain adto nga book? An pag-andam ni Jesucristo? An lugar nga aton pag-uukyan? Hin-o it maaram? Waray? John 14:1 to 3. Sige. John chapter 14, verse 1 to 3. Kita niyo. Ano it nakasurat? Verse 1, nasiring. Nagsiring ha ira hi Jesus, "Ayaw kamo kabaraka ngan kagupong. Tuo kamo han Dios ngan tuo man kamo ha akon. Damo in mga kuwarto didto han balay han akon Amay, ngan makadto ako in pag-andam hin lugar nga para ha iyo. Diri ak magsusumat hini ha iyo kon diri pa ini tinuod. Ngan katapos ko kadto ngan pag-andam hin lugar nga para ha iyo, mabalik ako ngan pauupdon ko kamo ha akon. Kay basi kon hain ako, aadto man liwat kamo." Nasiring hi Jesus, diri hiya magyayakan kon diri tinuod. So, hi Jesus yana aadto nag-aandam hin lugar nga para ha aton. Ginaandam na niya an bag-o nga langit ngan bag-o nga tuna. Dida iton Revelation 21. Kay chapter 20 na kita yana, it sunod hadto. Ha? It sunod hadto nga aton ginbasa. Makunsad na an bag-o nga langit ngan bag-o nga tuna. Pag naanaw na ini nga aton yana pinuukyan, ini nga aton kalibutan, ini nga aton langit ngan tuna yana. Pag naanaw na ini, igbabalyo ni Jesucristo an iya gin-andam nga bag-o nga langit ngan bag-o nga tuna, nga amo na iton aton pag-uukyan. Kon, may-ada kon. Kon nakalista ka han mga benepisyaryo hiton nga relocation nga pabahay. Oo. Di ba? Grabe an iyo kalipay, an iyo pakakarawat han mga certification nga kamo in benepisyaryo hiton didto nga pabahay. Grabe an kalipay, di ba? Yes. Hin-o an nalipay nga nagkamay-ada hira hin pabahay? Oh, kadako iton nga kay kami, diri kami nalilipay, kay waray kami pabahay. Pero kon kami matatagan, grabe siguro nga kalipay. Di ba? Sa ipaba. Sa langit. Sa ipaba hiton nga gin-andam ni Lord Jesus nga relocation nga aton pag-uukyan. Amen. Ano ba it iya description hiton nga iya relocation? Sige daw, aton daw ini baga tagan hin baga siring pa, baga pahapyawan ta daw. Kon baga ano ba it description hini nga bag-o nga relocation? Adi ha verse, iton chapter 21, kay chapter 20 man an aton ginbasa kanina. Didi iton chapter 21, ha verse 3. Nasiring didi, "Ginbatian ko in dako nga tingog tikang han trono, nasiring, 'Yana an Dios mag-uukoy dinhi han mga tawo, mag-uukoy hiya upod ha ira ngan mahihimo hira nga iya mga tawo. An Dios ngahaw an maada ha ira ngan Dios hiya nira. Papahiron niya an ngatanan nga mga luha ha ira mga mata. Waray na kamatayon, waray na kasubo, waray na pagtangis o mga kabidoan. Naanaw na an daan nga mga butang.'" So, iton nga mga pagtangis, didto iton relocation nga pagbabalhinan ha aton han Ginoo, waray na iton nga mga pagtangis. Kon ikaw yana ginugul-an, kon ikaw yana kinakapoy hit im kinabuhi, paniguro ngan paningkamot nga mahiupod ka hiton mga lista para hiton relocation. Kay didto mahiagom ka na hin kinabuhi nga kalipay, malipayon nga kinabuhi, murayaw nga kinabuhi, waray na mga kahulop, kabaraka, ngan mga kagupom. Diri ka na didto pagsasakiton. Waray na didto mga pag-antos. Waray na kagumot. Waray na. Iton yana nga mga kasamok, mga virus, waray ngadto. Kay ito in lugar nga perpekto kay kaupod an Ginoo. Amen ba? Amen. Sanglit, hin-o not excited? Amen. Excited na ba kamo? Amen. Kuya Oscar, ipadagmit ito nga imo big one. Kay bis kita hiagom it kanan Dios gin-andam para ha aton nga pabahay. Ha? Mabog nga ni Pastor Big One. Kaya kuligtas na kanay. Dapat kita malipay kon kita kuhaon han Ginoo hini dinhi nga kalibutan. Pastor, ikaw ko ka magsiling bahog pa. Age, nalilipay ka gud la it im bungalow nga balay. Mas bungalow ngadto. Amen. Balay nga gin-andam ni Jesucristo ha aton. Kun oras mo kuhaon kita na nila, waray kita. Waray kita mahimo. Sana magbigya ka. Ay, lalay kita. Kay waray pa kita mabuhi. Balitaw. So, yana. Yana nga ginsusumatan kita han Ginoo. Dapat kita, siring pa man, mati kon ano iton mga ginahatag ha aton han Ginoo nga mga giya. Paano nga ba kita maisusurat ha listahan han mga buhi? Sige. Paano kita mahiuupod? Ada kaya mo to kanina, no? Didto han Roma. Usa ito iton mga pamaagi. Kay babaluson han Dios an kada tagsa sumala nira mga ginbubuhat. Kon ikaw magtinanom la hiton imo lawasnon nga kinabuhi, waray ka gud. Ano it siring ngadi han Bible? Sige daw, kitaa daw niyo. Ha Roma chapter 8, Ngayon iton dida ginyayakan han Ginoo. Ha Roma chapter 8, verse 5 to 8. Ano siring? Nasiring ha verse 5, "Adton nabubuhi sumala han gintututdo han ira lawasnon nga kinaiya, dayuday naghuhunahuna bahin han mga butang nga lawasnon. Kundi adton nabubuhi sumala han gintututdo han Espiritu, dayuday naghuhunahuna bahin han mga butang nga espirituhanon. Adton dayuday naghuhunahuna han mga butang nga lawasnon, an ira sangputanan amo an kamatayon. Kundi adton dayuday naghuhunahuna han mga butang nga espirituhanon, an ira sangputanan amo an kinabuhi ngan kamurayaw. Sanglit nagigin kaaway han Dios an tawo nga lawasnon la an iya ginhunahuna, kay diri hiya nasugot han balaod han Dios, ngan ha pagkatinuod diri gud hiya makakahimo hin pagsugot. Diri nakakalipay han Dios an nagsusunod han ira mga lawasnon nga kinaiya." So, tigaman kita. An aton kalag ngan an aton lawas magkalaban. Nag-aaway it hira kon hin-o ha ira iton imo tatagan hit imo panahon ngan atensyon. Maimo ngani lawas la pirmi it imo pagpinaurugon, kay amo na la it im ginbibinuhi, adlaw-gab-i sige it im paniguro para may-ada ka kaunon, ngan igpanapton, papalitan mo pa ini hin mga marahalon nga mga bado, oo, mga Levi's, okay, para maupay it sul-ot hini nga im lawas. Tapos, imo pa iton igpapasalon, kay para alagang-alaga. Mababadis pa. Pero nasiring an pulong han Ginoo, ulod la it magdadadara ito. Kamatayon. Pero kon an imo espiritual, an imo kalag, an imo tatagan hin atensyon, tatagan mo hiya parte it im kinabuhi, it imo panahon. Nasiring an Ginoo nga babaluson ka iton hin kinabuhi ngan kamurayaw. Kinabuhi. Paghilista didto han listahan han mga buhi. Kay kinabuhi man. Di ba? Amen. So, dinhi klaro nga ginsusumat ha aton nga kon tatagan mo hin panahon an imo spiritual life, an imo pagigin langitnon, tatagan ka, iglilista ka han Ginoo didto hiton listahan han mga buhi. Okay? So, amo ito. So, usa ito iton mga bagay nga dapat naton buhaton, nga dapat mahibaro kita pag-alaga iton aton kalag. Kay kon igkukumpara mo it imo lawas ngan iton imo kalag, it imo lawas tikang iton ha tapo-tapo. Ngan mabalik la iton ngadto ha tapo-tapo. Pareho hito it at mga balay, it at mga material things, it mga salapi, ito ngatanan, mabalik la it hira ngatanan ngadto ha tapo-tapo. Pero an imo spiritual life, an imo kalag, tikang iton ha Ginoo, mabalik iton ngadto ha Ginoo, paghuhukman iton han Ginoo. Ada kay amo iton, hi Lord, may-ada niya gin-andam nga duha nga relocation nga pabahay. Ha? An impyerno ngan an langit, an aton, linaw han kalayo. Oo. So, amo iton bag-o nga relocation liwat. Iton mga tawo nga lawasnon ngan kalibutanon la iton ira mga panhunahuna. Adto hira didto igbabalhin. Pero an mga tawo nga naghunahuna han kadungganan han Dios, naghunahuna han ira kalag, igbabalhin hira han Ginoo ngadto han lugar han bag-o nga langit ngan bag-o nga tuna nga ginaandam ni Jesucristo. Didto ha John 14. Amen ba? Amen. So, yana, may-ada na kita klaro nga giya kon paano kita magkakamay-ada hin maupay nga kabubuwason. Kon pukusan mo imo spiritual life, kon pukusan mo an pagpangalagad ha Ginoo, kon pupukusan mo iton imo langitnon nga kamutangan, permanente man ta may balos an Ginoo ha imo. Yes. Kay babaluson an kada tagsa ha aton. Ha? Kon espirituhanon ka, karuyag sidngon imo kalag, imo ginalagaan, ikakadto ka han bag-o nga langit ngan bag-o nga tuna. Pero kon magigin materialistic ka, magigin lawasnon ka la, an imo la pagtitinirokon kalibutanon, mga material things, an imo la pagginalagaan, an imo lawas, then makita ka, maanaw la an ngatanan, ngan ikaw lalabog ngadto han kalayo, didto han linaw han kalayo. Klaro inin maupay. Klaro inin maupay nga mga pulong han Dios. So yana, tikang-tikangi na niyo pag-alaga iton iyo spiritual life. An iyo kalag, alaga ito. Ano an pagkaon han aton kalag? Pulong han Ginoo. Ha Mateo 4:4, ano an iyayagan didto? An tawo, diri la nabubuhi hin pagkaon, kundi an tagsa nga pulong nga ginyayakan han Dios. Kay an pulong han Ginoo, an pulong didi ha Bible, amo iton iya an pagkaon han aton kalag. Ano? So, amo iton iya. Ayaw kamo pag-alang hiton pag-a-attend hiton mga Bible study, mga prayer meeting. Kay amo ito para ha iyo kalag, para ito spiritual life. Ayaw kamo pag-aalang hin pagsisimba, pag-aampo, kay amo ito para ha iyo kalag, ngan para ito iyo spiritual life, ngan para ito iyo bag-o nga kinabuhi, kay bis kamo man hilista didto hiton listahan han mga buhi. Amen ba? Amen. Alright. So I hope nga iton aton kinabuhi magiging guided correctly. Ano? Hiton baraan nga espiritu ngan hiton mga pulong han Dios. Amen? Amen. Okay, tugdaw kita. Ngan mag-ampo kita, Ginoo. Kon may-ada man ha aton ginkukurian. Ginkukurian tungod kay waray niya panahon pagsimba. Waray niya panahon hin pag-ampo. Waray niya panahon or waray gana hin pagbasa hiton Biblia. Kay an iya la kalipay an pagtinirok hin kwarta ngan pagtinindog hin bungalow nga balay. Ig-ampo yana ha Ginoo nga giyahan ka han Dios. Nga tutdoan ka niya. Ngan bag-ohon iton hingyap ngan ungara iton imo kasingkasing. Nga diri ka na magin lawasnon, ngan diri ka na magin materialistic. Kundi himuon han Dios, bag-ohon ka, nga magin espirituhanon ka na, ngan magin langitnon ka na. Pangaro hin tambulig ha Ginoo. Kay an Dios maluluy-on. An Dios mabinuligon hiton mga tawo nga nangangaro hin tambulig. Kon ikaw kinukurian hiton imo spiritual life, tungod kay talagsa mo la matagan hin atensyon. Ig-ampo ha Ginoo, bubuligan ka niya. Ayaw pag-alang, ta siring an Ginoo, tuktok kay aabrihan an purtahan para ha imo. Pangaro kay tatagan ka. Pamiling kay makakaagi ka. An Dios diri harayo. Aada la hiya kaupod-upod naton. Anytime, kakapangaro kita hin tambulig ngada han aton Dios. Ayaw pag-alang. Pangaro hin bulig. Pangamuyo, pangaraba ha Ginoo. Kay diri hiya magpapabaya. Ha imo, O Dios, hini nga takna, aadi kami, Ginoo. Nangangaro kami hin giya, nga pangunahan mo kami, Ginoo, nga magin espirituhanon ngan magin langitnon na gad kami, Ginoo. Di na gad unta kami magin lawasnon ngan magin materialistic nga mga tawo. Buligi gad kami, Ginoo, nga manhilista kami didto hiton basahan hiton mga buhi. Diri didto hiton basahan hiton mga tawo nga ipanlalabog ngadto han linaw han kalayo. Lord Jesus, maaram kami nga ikaw magbabalos hiton mga tawo nga may-ada paningkamot ngan paniguro nga manhilangit, Ginoo. Lord, ikaw na iton bahala hiton kada tagsa ha ira, nga magiyahan mo hira pinaagi hiton imo baraan nga Espiritu, nga ikaw magpapadara hiton imo mga surugoon ngadto hini nga imo mga katawhan, para hira matudtuan hin maupay hiton mga pulong han Dios. Lord, tagi gad hira hin open heart nga andam makumarawat hiton imo mga sagdon ngan mga waydon ha ira, para hira manhingadto hin kaupayan, manhingadto hira hiton bag-o nga langit ngan bag-o nga tuna nga imo ginaandam para ha amon ngatanan. Lord, kaluoy gad inin imo mga katawhan. Ayaw gad hira, Lord, pagpasibay-i nga manhihilabog hira, Ginoo, ngadto hiton linaw han kalayo. Ayaw gad itugot, Lord, nga kami nga imo mga katawhan magsakit ngan mag-antos didto han linaw han kalayo. Karuyag namon, Lord, mahiagom hin kinabuhi nga waray na kasakit, waray na mga luha, waray na mga pagtangis, waray na mga pagharoy. Kay maaanaw it ngatanan. Ngan mahingangadto na kami hin lugar nga puno na hin kalipay, puno na hin kamurayaw, kaupod ka nga amon buhi nga Dios. Lord, bendisyoni an tanan nga imo mga katawhan nga nagsakripisyo hin pagpamati hinin imo mga pulong ngan han imo mga mensahe. Yes, Jesus. Balosa hira ngatanan, Ginoo, hin mga kaupayan, hin kamurayawan, labis na hin safety ngan security, nga di gud kami hialakbatan hinin mga karat-an hinin kalibutan, Ginoo. Lord, damo nga salamat. Ginhimaya ka namon, Lord, nga ginpapasidunggan hin waray katapusan. An ngaran han Amay, han Anak, ngan han Espiritu Santo. Amen. Okay, so yana, makadto kita han aton tithes and love offering.